Azul, azul, ansuf yes-wen ɣer tmaziɣt Musawi. Ass-agi s yisem-iw ad ɛerḍeɣ ad rreɣ tajmilt i unaẓur-nneɣ ameqqran Yidir. Yidir neɣ Ḥamid Ceryaṭ. Ḥamid Ceryaṭ n At Leḥsen, n At Yanni di Tizi Wezzu. Meɛna nekk ad d-iniɣ Yidir n At Leqbayel. Imi llan yergazen ulac-iten ass-agi gar-aneɣ, maca mazal nettader-iten-id. Imi mačči d taddart-nsen kan umi ruḥen, ruḥen akk i tmurt n Leqbayel, neɣ ruḥen i Tmazɣa, s umata ruḥen i umaḍal akken ma yettusma. Yidir d argaz n lehna, Yidir d argaz n teqbaylit, Yidir d argaz n yergazen. Mi ara d-iniɣ Yidir, ad d-iniɣ Baba Inuba. Mi ara d-iniɣ Baba Inuba, ilaq ad d-bedreɣ Ben Muḥemmed. Ben Muḥemmed d amedyaz ameqqran n tmurt n Leqbayel. Netta i ixemmen tamedyazt neɣ asefru n Baba Inuba i yecna Yidir. Maca taɣect ḥlawen n Yidir d ṛṛuḥ i s-yefka i tezlit tewweḍ 77 n tmura. Tizlit n Baba Inuba tettwasuqqel neɣ tettwatraduit ɣer 20 d tameslayt di ddunit. Ihi, ass-agi nzux s Baba Inuba. Baba Inuba d tamacahut, Baba Inuba d timetti, Baba Inuba d idles. Ɣas akken tettwaṭerǧem ɣer tutlayin tiberraniyin, ur fhimen ara d acu-tt teqsiṭ-agi, maca umnen belli deg tmurt n Leqbayel d tamurt n lehna. Tizlit ḥlawen n Yidir tessefhem-d i umaḍal s umata d akken nekkni s Leqbayel d irgazen n tlelli, d irgazen n at lehna, d tilawin n at lehna. Ihi, ass-agi ad ɛerḍeɣ ad d-awiɣ tamacahut-agi n Baba Inuba. Amacahu, ahu, win d-inan ahu, ad yaf lhu, tamɛayt-iw ad telhu, ad teḍbeɛ am usaru. Qqaren-d zik-nni, deg yiwet n taddart, yella yiwen wergaz isem-is Nuba. Nuba-yagi xedmen timecreḍt di taddart. Ula d netta yeɛreḍ, yefka-d akk ayen umi yezmer i wakken ad qedcen, i wakken ad d-yeḍru wansay-agi neɣ lɛadda-agi yellan seg zik ɣer Imaziɣen, umi neqqar timecreḍt neɣ lewziɛa. Timecreḍt d ansay, anda ttemlilin irkul at taddart, meḥsub ttferriqen aksum, wa yettṣeddiq-d, wa izellu, wa iqeddec, mkul yiwen seg tama-s, i wakken ad yečč uẓawali d umerkanti, ad ilin kif kif-nsen. Ihi, Nuba-yagi yeqdec almi yeqdec. Alma d deg yiḍ, sfeqden wat taddart-nni ɣer ikesman, ufan tenqes texxamt n weksum. Wehmen anda truḥ. Inṭeq-d lɛaqel deg-sen, yedɛa i wagi yukren akka, yenna-yas: "Ncallah ad t-yessers Rebbi d tirect." Nnuba-yagi d netta i yukren aksum-agi, yerwel, itteddu deg teẓgi, akken teffeɣ ddeɛwa-nni n wergaz-nni, yekref wergaz-agi, yeqqim deg yiwen umkan. Nnejmaɛen-d irkul at taddart, bnan-as taɛecciwt deg teẓgi-nni, i wakken ad yili d amedya i widak irkul yettakren, ssufɣen-t-id si taddart. Ihi, nnuba-nni, bnan-as, nniɣ, taɛecciwt deg teẓgi, xemmen-as-d axxam zdat n tewwurt, i wakken ad tessiweḍ yelli-s Ɣriba ad d-tas ad s-d-tawi učči i baba-s. Akken yal ass, Ɣriba tettas-d ɣer baba-s, maca tettagad waɣzen. Timetti n Leqbayel d timetti n waɣzen d tteryel. D timetti yettagaden waɣzen meḥsub akked tteryel. Taqcict-nni mi d-tettas ɣer baba-s, tettawi-yas-d amɛic, yella lkud gar-asen neɣ mot de passe gar-asen. Nettat ad s-tini: "Ttxil-k, ldi-yi-d tawwurt a baba Inuba", netta ad as-yini: "Čenčen tizebgatin-im a yelli Ɣriba." Akken i tḍerru yal ass, waɣzen yella yesmeḥsis-d, yesla-yasen-d i umɣar akked yelli-s d acu i ssawalen. Yeqsed ad yečč amɣar-nni, akken teffeɣ teqcict, yejba-d waɣzen ɣer umɣar-nni. Yesqerbub, yenna-yas umɣar: "Čenčen tizebgatin-im a yelli Ɣriba." Maca asmi d-yemmeslay waɣzen, ifaq-as umɣar-nni d akken mačči d yelli-s, wagi d waɣzen. Yenna-yas: "Ruḥ syagi a waɣzen, ur k-ttwaliɣ ara." Waɣzen bu tlufa ur ihenna wara, ilaq ad d-yaf ttawil i wakken ad yečč amɣar-nni neɣ Nuba. Iruḥ waɣzen, yexdem akk ttawilat ilaqen, yessemsed taɣect-is almi tuɣal ḥlawet am tin n teqcict-nni neɣ am tin n Ɣriba. Ataya waɣzen yuzzel-d, iruḥ-d ɣer Nuba, yesqerbub-as. Ihḍer-as Nuba, ini-as: "Čenčen tizebgatin-im a yelli Ɣriba." Waɣzen yeččenčen tizebgatin-is s taɣect-nni ḥlawen am tin n teqcict, yessaweḍ ikellex i Nuba. Yekcem waɣzen s axxam, yečča amɣar-nni. Asmi yečča amɣar, taqcict-nni deg ubrid n tuɣalin-ines, asmi d-tewweḍ tufa-d meḥsub idammen uzaren ddaw tewwurt. Akken twala, teɛqel belli d waɣzen i yeččan baba-s-nni. Tuzzel ar at taddart irkul, tessawel-asen-d: "Azzlet ad twalim axeṣṣar d-yeḍran d baba, atan yečča-t waɣzen." Uzzlen-d irkul at taddart, sentɛen i uɛecciw-nni, yerɣa, yerɣa waɣzen-nni. Meḥsub d tin i d taggara n waɣzen. Seg yimir, temɣi-d tasaft dinna neɣ ttejra, qqaren-as tasaft n uwaɣezniw, tasaft meḥsub d ttejra n ubelluḍ. Tagi d tamacahut n Baba Inuba, tagi d timetti taqbaylit, timetti n tmucuha, timucuha i ɣ-d-yessufɣen ass-agi ar liser, timucuha i iḥerzen idles-nneɣ ass-agi, mazal-aɣ nessawal tutlayt-nneɣ tayemmat. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad. Ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi, ma d uccanen ad ten-yeqqed Rebbi. Afhim ad yessif ayen d-nniɣ, ma d abhim ad t-yerr di rrif. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin.